Килти хушма хуҫалӑхра сӑвакан ӗне усракансене патшалӑх пулӑшу парать. Ӑна республикӑри 22 пин ҫемье илме пултарать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Туппай Ҫӗмӗл ялӗнчи Худойназаровсем сакӑр ӗне тытаҫҫӗ. Тӗрев укҫине тивӗҫнӗ кил-йыша пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ял ҫыннине ӗне тӑрантарать кӑна мар, вӑл тупӑш ҫӑлкуҫӗ те шутланать. Кулленех патшалӑха сӗт сутса ҫемье бюджетне перекетлеме май парать вӑл. Анчах ӗне усрасси пӗрре те ҫӑмӑл мар. Унпа канупа уяв кунӗсене пӑхмасӑр ҫулталӑкра 365 кун тар тӑкмалла. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Туппай Сӗмӗл ялӗнче сакӑр ӗне тытакан Худойназаровсем ҫакна аван пӗлеҫҫӗ. Чӑрманмалли нумай. Тата ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Йӳнӗ, конечно, йӳнӗ. Мӗншӗн тесен хамӑрӑн транспорт ҫук та ҫынна ҫӑлтарас пулать, пуҫтарас пулать. Хамӑр иксӗмӗр ҫеҫ тӗл кӗрсе пыраймастпӑр. Сакӑр ӗне валли нумай кирлӗ. Сахалрах веҫех мӗн утӑ хатӗрлеме каять ҫав укҫа-тенкӗ, пуҫтарӑннӑ укҫа-тенкӗ. Сӑвакан ӗне усракансене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ тӳперен татӑлса аннӑ парне евӗрех пулнӑ ҫемьешӗн. Хушма укҫапа хавхалантарнӑ хыҫҫӑн хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх тытакансен шучӗ ӳсессе те шанаҫҫӗ вӗсем. Унсӑрӑн ял пӗтет, пӑшӑрханаҫҫӗ Худойназаровсем. Ҫичӗ ялта пирӗн 256 ӗне тытса тӑраҫҫӗ. 138 ӗне сӑвакан ӗнесем. Но халь пирӗн пӗрремӗш заявка Минсельхоза пулчӗ 61 хозяйство пирки, 61 ӗне пирки. Вара ҫак компенсаци уже 244 пине Октябрьский поселенине халӑх валли уже куҫарса панӑ. Тӗрев укҫине ӗне усракан ҫемьесен тӑкакӑн пӗр пайне саплаштарма параҫҫӗ. Пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ пулсан, иккӗшӗн кашни пуҫне 3300 тӳлеҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах пуҫ пулсан кашнишӗн 4300 тенкӗ субсиди параҫҫӗ. Ӑна илме ыйтса ҫырнӑ заявление вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органне ҫитермелле. Кил хуҫисен вара 2021 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен ӗне усрамалла. Чирпе е инкекпе ҫыхӑннӑ сӑлтав ҫук пулсан сутма та, пусма та юрамасть. Унсӑрӑн пулӑшу укҫине каялла тавӑрса пама тивӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Иванова, Андрей Шоклев.